mayambo hamamuktada kali review tara nokchari ngasi su mayamgidamata pudu lakchariba movie sing mamingna J Love Kush movie sida thudo hendona saktam langkeba sing marakta Junior NTR Rossi Khanna asina chingmani aduga movie sing rating kara palabada IMDb da 6.8 ke rating phangli fare matamanga da movie sing wari sili ba horoklage aduga movie sing wari liba matamda karigumba 소위 기발란 기바야보다르고서 마야는 나비가니 무비스기 허보 마담다 아이코이나 제 럽코스 드라마 아무도 서로 야도는 렘버게 모응하마 아이코이나 우후팡이 마품 무드르 마하게 마마드나 마코이보 마품 무드다 드라마 또 한두는 담박이 모응하시죠 우후팡리 마두드기디 마하게 마마드나 럽코스다 나코이 토를 들바가리기노 하드라 항법 마담다 럽코스나 하이럭리버스나 제나 마능로 장라드나 마하테 마파마스다 통로 신드나 마하게 드라마 담드르 레리 하드나 하르케 마다우두 우르바 마담다 마하게 마마드소 yamna pakatpa haibdo waikri manamdi mafam madura mi kya manumna makhoina drama sana badubu yengani haiduna ngaidu leribani adubu mafam madura makhodi dress pawalo chandabida leibagi moongadu uruba matamda mahti pakatpa loiba haibdo waikri madigdi mahaksu jedubu kadori batano ni haidura kadugi thona odudagi yangpa matamda jedi manumda 막 dialogue camera practice doctor niramgi mongama man ufufanki mado usumna masu thongna odu handuluduna je bokawki amasung thongadu hangwaduna hangalami madigri je da mahana nangna sum tori basi kariginu haiduna hanki madru je na kumlagri basna aidi ngarang numidang dagi ramgi dialogue singasi practice doctor levani maramadra aina thong si ronsiladuna angonda disturb doctor bai tori bani haiduna haraki phare phare ne adu taragadi nangna ramgi dialogue ke amanu practice taw habdo amdu ta ke haduna mahake mamadru harapam matamda masida jena mari ita taladuna ramgi dialogue singadu harapagi matodu uruba matamda mahaki malawna pa ani dun noksin birami matodu uruba matamda somnakanda jedi thawayam nungaita bahabida wairami aduga kwadigi luri bahabida taragadi machimna homasigi manungda mayamba halasi je kawi aduga mahaki wangambu matamda mari tatpaki matawduna mahakti dialogue si fajana nithina ngamangam lamde maramaduna mahaki mahamaduna mahapu ramge aswamedha jaga dorpagi sinduda sawal phawai matang aduda mahapu sawal oina sahalami somnakana mahaki manawna pa labkusna mayam mamangda drama sanaduna mafam madul deriba missing aduna halawti amna khoba khuraduna makhoibu appreciate dorpagi maungadu uruba matamda somnakana makhogi manawna paduna mangondagi hena mic pakpa amasung mahapu mayamna ikaiba piba matawudu uruba matamaduda somnakana jede thamoi kaiba haibada waiki tholiba thadogase amukak thokpa thadogsu nate hanjana thokpana maram moriduna somnakana jede iyamna kaba haibada waiki mahapu side role oina thammi khara mana hingsabu sali khara mana amu mahapu u sanduna thammi matawudu somnakana jede thamoi yamna kaijaba haibada waiki mahaki mamaduna labkusnabu hena luna tawbagi mawngadu uruba matamda somnakanda jegi thamoido hanjana kaiba haibdo waiki madugi mathakta laikai misingna amasung bafam madura deriba misingna labkuspuna hena luna tawi aduga jebuna thabain khang sizinnabai mawngda mahaki mamadun thamami nomadi makoi mamga loina angang homado mafam mamada drama sanaba lalami drama sanaba lakpa matamada lamadugi pradhanatuna makoi sa singadu pijana bidamukta Sam Sadam Tamami, but Oduda, Mamaduna Jebo, Saishang Lorabra Yings of Hanu Taki, Adabo, Pradhangi Mumanungi missing Adunadi, JSA, Lakusne Kaladuna Yam Luna Dorduna, Mafimaro Pazava Power Seladuna, Pijapitaktaromi, Adabo, Naki Matunda Makoya Mamadun Lautuna, Saul Abrahangu Hadina Sakraga, none of Masida. 사탁들 레리베니 하이드나 체르키 넌디 야노 더우가 미니나 하이드나 야노 티르 체르키 더우도 부제네데 아이고 펌생가세 아생 바이도케 더우니 아드부 아이 하이방감 기다보니 하이드나 머리 tattan 하이저라키 마더우드르 무팜 부드르 데리바 미싱가드나 너는 그리 더버기 피로를 한 번씩 드려봐두디 하이드나 마피 머롤 몰라두나 타도라키 아무성 마하게 마음으로 멍원을 티네 부비라미 somnakanda 무팜 부드르 데리바 누비야마나 제보 히달랑도 데비드는 탐함이 아무성 히달랑도 데비바 마tamda 마시부 마하게 마음으로 나트라가는 힌자브라 하이드나 티네 제라키 마두디기 디제나 누비드르 항로리바시 라부나 소양나 파티 하리바시 거리기로 하이드나 하키 와품으로 따라보 마tamda 할라드나 하리바시나 마망되기 마tamda 라무성 라기 마나오노 바나 라본기 마찬 피데보 이카이바 피키 아무성 락스만나 마하게 마나토나 두부 가tat키바니 마도 우숨나 somnakanda 초부나 카소 마하키 이가이바 가망가마기 삭티에도 hentoked나 마나 마하키 마봉기 마나탈라토나 라무성 락스만나 마하보 이가이바 피리 하이드나 담키바니 마도 우숨나 somnakanda 마찬 피기 와품생을 따르고 마tamda 라본소 사오르드나 람들라만 콤무니 하이드나 하라키 와품을 따르고 마tamda somnakanda 제이나디 마하키 분시다 돌리바 미나 마하보 이카이바 피베기 모응어드다
라본의 또리베 더벅싱아들이 아좀 더벅 나왔다는 하이든 하르키 아마송 막 나시되기 라본기 람쩌라도 잘라게 라본들로 떠오르게 하이든 간절함이 롱무디 제랍 쿠스키 마마르소 마코이보 다독람드라 시크레 아두고 시름다이 마다마드다 마키 마사싱아시 마키 마붕아들 신드라미 마붕아들이 랍 쿠스포 섬나다기 마키 마야노파니 하이든 간절함이 마람디 제시디 마하키 드라마드라 끈다 가는 때문에 말을 모이더라 마하나 섬나 큰 기분이 아섬 떠드나 마마기 볼로이벨로레 범마동다 마코기 마마드나 랍쿠스포 마팜마들의 부르도 자키 아두가 한나 파워 제리 영비람데 아두가 만나오나파 아니드나소 제다 타와 사비람데 마도우도 우르바마담다 섬나간다 제기 통모이드 자리바 마이차카들이 마이피데기 마이자원 바이도 이키 노무디 드라마다 만나오나파 랍쿠스나 라본기 랑카도 마이타바 마담마다 라본기 랑카도 마이차파도 파자나 비다우다 스페셜 이펙트 비나 비다우다 마팜마다 마이타나 비기 메커니즘 캬 마름 셈들 레름리 단자우드라 마팜마다 제라트나 마이에도 칸나 호홀라키 아마송 스테이스도 마이 풍작자키 마도 숨나 스테이스도 보카라파 마담마다 마침으로 분나막 동화 따나키 머드그리 마당에 세나나 이코이로 오버ፈል리버시 하우지 제랍쿠스 사우레 아두가 저얼버 마담마세라 제디 얌 사티바 라본 군다 하이버도 오이크레 아두가 마하키 예나바다 마하키 멤들 라르드나 마하고 하나 비담도 호나라미 마팜마두다 라본 딜레람드레 아두가 마하키 미싱 아두가 마하키 예나바싱 아두가 란팅나라미 머드기디 마하키 예나바마나 마하키 미무 파키 아두가 라본 카라일레 헤드나 하키 머드라 누바드라 헤르리버시 마하스의 마팜 마스를 레이더바기 나코이 나라보 파리버니 그리고 마하스의 마팜 스트를 레름부터 하르가디 나코이로는 시그니 하드나 이렇게 아두고 군다 아두나 라반기 미드보 너무나 값었더나 마팜마드라 하키 아두고 마나 할리바 미사가지 라반기디 얌나 찬 마마나 야마니 머디기 마탕기 신나나 코이나 코사리버는 파세부 우팡리 아두고 마하스의 후란 마마니 마나 pashake amrong huraladuna mahak America la chaningi maramdi America chatpa haipse bhashangi maramadra mahana immigrant official amabu mahana mafam mamada kawduna immigration gi che chang changadu loshana patawrami adugo mafam madada pashasing adu pinaba madamada ikang hawdana prime minister na chawwa chapi amasong lising chapegi no chinga se demonetize story hadu lawthorki mafam madu tarba madamda somna kanda kuski thamoidri pungai kai ba habidawari 마음마도 그럼나 아메리카 접근이 하도록 간절함이 마나 칼리베스나 아메리카로 접부터라거디 바샤 후란 마더라거서 돌러드 후란 드리브니나 바샤염나 방근이 하도록 간절하니 아두고 마하기 아사도 뽕까이까이키 마나 파리바 셀싱아들이 섬나다기 세팅하다 오이키바이 모응하도 우르범 마담다 마학 탐모이까이키 모수 와칼리암 노마이트나 남비다 섬섬 마하기 마마나 부두글 라범 마담마다 mafam madara maha gari mag accident hoke gari du accident hogo madamada gari du kana yoribno hadina maha chang tuni yinuba madamdadi gari du gi manungda yoribba mi du urba madamda mahati kangpre khangba habido waikre madagidi kusna mahabu hospitalize tokre hospital dura proptuna thamliba lakana riba misaka sidi ate kana tawrimdre Maki mayaba love waiduna leremli aduga love so kuspu urba matamda yamna ngai amsu yamna harauke kusna lapu urba matamda haraugadra haibabu mahakti yamna sauke aduga karigida mutunu nangna ai ubuga harauge de haidraduna sauribidi haiduna labna haba matamaduda numit aduda bom pokhaiba matamaduda kari thoke habsina kangura haiduna hake mafamur taraba matamda labna kadawra haiduna haba matamda ai si blast atutagi paithoraktuna police station ta sali aduga police station adu maijai police ki station adu adu khatana tana thangnaba khungungsing adu mari samnaratuna maijalaki maramadara police ngadura aibo maijahali base aina jal mari haduna makhoina aibo angangsing jel thami aduga angangsing jel adura leiba matamada ayasi mama thakbi matamda drama tawi habse khamgadagi makhoina aibo numtigi drama adumuk tholi haduna raki aibo makhoina thadrok tribhawa drama tahunduna aigi tawse makhoina yenkibani aibo orpiya otkibani haduna raki aduga makhoina aibo sijina buya sijina kibani aduga ayasi sikhabra changli brahapsi nangna nongda Kange haduna kaludabra haduna harki wapamuru taruba matamda lapna harulibasna aigi warisu khara tabiyu kataruge haduna re mududa karino haduna sawaduna hangpa matamda aisu numida duda mai chalaba matungda mafam maduda fire service ki mi camera lakhi aduga mafam madura fire service ki officer amana aibo mahaki masani khaladuna yoki aduga aibo nithi jana night light sutamaluduna Banking manager ama uhele hadun haraki mada kusna harali basna nangi punsidi yamna nungai fan chali aduga nangna ai gari gi mamang talatuna accident thokchalakli petana kariginu hadun haraki wafamadu tarbo matamda nafna harali basna ai punsida problem claim thoi hadun hari kamai to problem na hadun hangai ai se mi pung khudima po yamna phana khanba misagamani aina beng adu la pho matamaduda ai afaba mong sing asira mayamna sans camera nowi mafam madu leiba security aduna aibo ma ke mama du nare haduna ai ngonda gi ma ki yuthana babasha do Mamagi dag laiduribani haduna lokthoi madagi mathakta banki recovery officer singa duso soitormuge heda chak aduga pasade amata recover thodana porokte bank aduda PR rajni kawbana PM yawi aduga mala ebo tatana ngaujai aduga magase agina tandaksina baduma khone mayamna mahpu
P.R. Rajani Bertini hadun thonbani tawdabu mahakbu aina hana yengmude hadun haraki aduga mahaki assistant manager atusu mangwanda longnam tawwa misagamani hadun haraki kamana no hadun hapom matamda nomudi makogi bengda kotpula pol haribala masidagi no pamlaki aduga mahana haralibasi mafum mudul leriba beng sing aduda aina pisha sing asi lawge haduna lon lawge haduna chaluba matamda amada pirakide aduga aina mafam masir laklipagi maramde nangi thamoi sengbagi matawdu uruba matamda lakhibani karitana sigi haduna harakku matamda no padana haralibasi makoi kungangaduda ising asi hanadi part amadagi thamani adubu madugi part atu hoje kangkibuna maram maraduna mafam madara mi sing adu ising amta thaknadre madugi damata ina part adu renovate toba pami samjan pami madugi damata lupa karora ma muchangani haduna haraki madugi damata ina ngondagi lo lawba lalibani haduna hari mafam murutaraba matamda somnakanda love ki thamoi duri petharak habdo weki adugo mafam adura assistant manager adu lai assistant manager adu harali basi nupa asigi lanthongi property ki che sing adu engoda lairi aduga property se crore ani mukhi changdi uramani maramuduna masigi se sing asi thamnaduna crore amagi londi pibe yagani hadun haraki aduga document sing asi aina loina check tarobani hadun haraki mafam adu tarabo matamda somnakanda love so document subo taragadi kasukadina loan pithokiba yai haduna mahasu loan adu pithoklami madigidi somnakanda suti tharamde matamada mangona phone amalaki aduga phone adu paikhaluba matamdadi phone ase Priyana tharakpa message oidra leramle aduga phone adutagi mahakse pakatuna Priyana korleba mafam adura mahak yoki restaurant adura yokum matamada somnakanda Priyadi yamna saudar leramle aduga akwaina ihan hana hek urba matamda Priyasi mahaki nushinabi koinabi de pini haidra kalubani adugo Priyasi mafam masida mapu ngai basidi mahaki luhongbagi damakta nupi ama senbagi damakta mafam adura nupi duga lakhibani adubu nupi dudi labna lakmandabadagi mahak mafam aduri chatkre tasena haba taragadi Priyasi marriage bureau da thabak tabu misagamani aduga mahaki mapagi bureau adu mahana chalaibani aduga mahaki mapasina chamsalairakpa matamda makhoi bureau dagi mi maudraga mapandi lohongkrabani somatagi amakata ngairabani century goinaba aduga labki lohongbaga mari lenana makhoi century si phaduribani haidra khanjarabani adubu labnadi nupi amabu hek yeluba matamda adu wali ada wali haidra adumak haibani aduga ngasi daliba nupi sisu mahana ngaiba ngamde patience wali haidun haraki mato odra somnakanda Priyadi yamna songling habdo oikri madigidi mathangani mita mahachuna pidu unanabida mata mayumaduda Priyana podun lalame mayumaduda mafam maduda nupidugi imung manugi mising aduga loina mafam maduda lapso nupidugu yengki aduga mayamna mafam maduda samsong wai sanaduna leba mata maduda Priyana luhonggaduriba makwaini tongana wai sanaru sohaduna mafam madudagi atoba mafam amada chalo haduna thadoklame nupiduna mahaki imung manungi wali singadu samasam lere aduga nangsu nangi maramda khara haro hadun harapa matamda mafam aduda Priya lai aduga karigumba labna hadamu amuksara turangang lupa taragadi haduna labki maramda mahana haraklebasi mahaki haibu ma hoje matamda ngaire aduga angang urge matamda mahaki mama mapa lu sulai khidre mahana lohoma pamliba nupi ase mahaki mamagi mami taba nupi dudani hadun haraki mahana hoje tumma chaba khangdana khanjaribasi afabu nupi mathiba sini hadun haraki wafam adu somnakanda Priyana harakpagi mawong aduda mahaki thamoida leba wafam sing adu harakpuga chap mani haduna masu Priyada muni yingchakhi kanagumba ma anai yawpa matamda mahak mapa amagumda nangidamukta nangidanakta leptuna leigani nangba awatpa amta lehaloi nakoi family su mahana loina support tawbani haiduna harakhi wafam sing adu tarapa matamda somnakanda lapti Priyabu oina nuksiraba habido oikre mahana nupi ama yengba lakpa tarakasu mahaki marriage broker aduda oina nuksibagi mawong aduda somnakanda karigumba amdi soidana tholani haibase ayengba koina su khangli isam samna haiba matamda koina phone da nupi khangnaba matamda nupidu masak unase haduna tholhalakpa matamda mamanabi ki tholakpa matamda mamanabibu oina pamlubagumani aduga masi yam toina suthokpani aduna aina hajagadabdi nupising namanabi puthorakpada nangondagi hena thiba nupi puthorakadabni madigidi somnakandana Priyana harakliba wafam sing adu taraba matamda nupidusu Love luhonglase habisi yarakhi adubu somnakanda lafti mahaki wakhal adu charangnari hawjiti mahana office lapa matamdasu somnatagi Priyagi wakhal da khanduna leri aduga mahana yumda lebidasu tawhon lafam khangdaba habdo wari aduga hawjiti engagement gi numera du lali engagement gi numera du lapa matamda maya mamang aduda somnakanda nanghororo matagom lapna I love you haduna harakhi wafam adu taraba matamda somnakanda mafam adu leriba mipum khurimak dilwina ngai adubu Priyanadi mahaki kainaduna hairibni haidun khanjabani adubu mahaki kainaduna hairibasi mahana nusi hairibasi nangondani engondana te haidun hairaki aduga mafam adu leriba mipum khudimak sing aduri sawpar roiba haibado waikre madigidi mahana lohongani hariba Sravani hariba nupidura mahana lakjare ngapi haidun haraki aduga nangsu masi matang asira khitang gyan tabi haiduna
마스 마파마들이 털럭키 소마칸들이 마파마들 내리바 로홍바기 이몽기 미싱아들이 마이 호바나로리 아두가 메리스 뷰로들 라투나 프리아기 메리스 뷰로도 투가이 해바 호럭키 메리스 뷰로도다 마파마두다 럽나 장고 마담들이 아까에도 메아마도 우르바 마담다 마하수 얌나 그래 아두가 프리아기 마파나 방원 하락리바시 nang mafam asira ka dobala libno adu ko nang de hobje pelam lani ni haidun haraki akoi phiba masira hondok piram haidun haraki maduda somna kan lafna harak libasna ai priya wari basana jagi haidun hari priya nadi mafam masida gi yamnu thuna chakro ai nang ga wari sana ni de haiduna lapu mafam madari tan thuraki madi di somna kan lapso mahala lupa karora ma loan pi khibanu pa tu dagi recovery dobala pa mata maduda mafam maduda di pala tu semjin magi mong adri udre adu ga mafam madura mahakti yamna aphawa guna mo odol leramle mafam madura mahana yogi karbar kyamrum tawdol leramli aduga paisa du recover tawna bidamta harakpa matamda paisa du piru haidun haraki kaligumana na paisa du lawpala pataragadi agi guna mayam singasina nangbu loshangani haidun haraki mafam madu tarabo matamda somnakanda lapti yamna ngapa haibadawari amasung maha upali tratuna mafam madure laki tawbudu mahaki manager atusu guna aduga samnaraduna mahaksu commission chadun lerambagi mawng ama mahana uba fangki hero biski mila tuna mathong manang khangdana loan pidoi aduga paisa du suri ko pato bungam de haidra mangor cheraki amasong officer du leriba mipum kudima mahaki against du ne raiki assistant manager du so mahaki for the lebi mota hero bistagi la po missing aduda mahaki against the wang ki karigumba paisa sing asi chingda badar nang jela lebi haidra hero biski missing adu haraki somla kana mahati priyagi madang du so matha saribani aduga office ki maram du so matha sabana maram moridra mahak topong lapang khangdana mangadru kai thoko matamadada mahak kuska thengnaduna accident thokibani hadra mahana wafam sing adu haiduraki wafam sing adu tarabo matamda somla kanda kustadi idea amalale aduga mahana khalibasina mahaki mayam bala basi hauji bengla thabak thobuna maram moriduna mahana mahaki benga tuda chaladuna love saduna mahaki problem sing asi solve toguni haiduna haraki amasong mahakna khalibasina mahaki demonetize togro paisa sing adu amo ajatpa paisa sing da ontoke haiduna khanjarami priyagi matang asina kamai toksigi haiduna harakpa matamda nangsu honaba lepkono mahaki mangakta mangalsutra city phawti nangna dum try tobu yakini na haiduna haraki aina bengta leringe matamadura nangna mahapu yanaba honagadamni haiduna harami asum todra makhoi ni so makhoi manigi tabuga siung thongdara se haiduna haraki asum todra makhoi nongalapa matamda makhoi nigi mafamado change tokthongnarami madagi di kusna lapsadun tholopa matamda mahaki mamanabaduna so masak khangba ngamkhidi madagi di kusho mahaki begadu parduna office laki office lakpadu so mahana migi gari horaladuna lai aduga ai gari silip lawbani noi pujakro aduga kaina sisu pukro haiduna haraki mahana pudro laliba gari dudi lohombagi gari oiduna leramle mahana office ngapa matamada amukso makhoi security duna mamagi matangda paladuna imagi operation tawdolei hidak wali haiduna harapa matamda wali singadu somnakanda lapna tamdabrina kusturoi khangki amasong mahana security do ki haladuna aingona nangna oida badaba tawba haiduna nomai du namba matamda aigi mali sikiba koiri haiduna hare alu targadi angonda lokhiba basha singadu loina piro haiduna masu mahaki security dagi ayaw basha khar lothutuna lakhi maduragidi officer dur leriba mi singaduda mahan haraglibasi nakhoina ayese yamna isam chami amasong afaba nature sira nakhoina angonda chance lobani ne handakti nakhoina waini haiduna harakhi madigidi mama thaki matamda mangonda ngaujebi rajani edo mahana amung option na basarduna local room da chasi haiduna haraki amasong local room da somla kana mahakti paisa sing adu buche songna bida madu honadura leremli mapanda makogi assistant aduga recovery officer adugana tawrisibu karino haiduna makoidi ngachana dur leremli adu somla kanda kusnadi paisa sing adu buche songna honarami amasong rajani buna mafam aduda mamit punchalaga sanaba sarami madigidi mafam aduda ikhang khawdana RBI gi officer kyamram laki amasong RBI gi officer lakpa matamada makoso RBI officer du onantaba yadabadi tholei RBI officer du haralibasi bank kyamarong gi manager sing asina demonetize tawpa matamasida paisa sing asi lona bank ta latuna chen soktoi habi paw sitai maramaduna matam kharadi ekhoina bank gi locker sing asi sil tawguni haiduna bank gi locker du sil tawki matawodu somla kanda kusti mathayamna saba habdawari maki plan di paisa sing asi chen soktuna america chatpasini adubu mala khanjaruriba manglan sing adri loina kaiba habdawiki song kadana love to priya bu nana bayam kana honarami mato sumna priya so mahakna love ta yab piraduna ma po shopping mall amda kauke shopping mall da love laktuna mahako na bamatamda aigo na sehabe matamda yabira paitam Thagatchari haiduna ma so priya da jarame ado priya na mangonda mahakil hombagi
ꯋꯦꯗꯤꯡ ꯀꯥꯔꯗ ꯑꯃ ꯄꯤꯁꯜꯂꯝꯃꯤ ꯑꯗꯨꯒ ꯑꯩꯒꯤ ꯂꯨꯍꯣꯡꯕꯗ ꯂꯥꯛꯑꯣ ꯍꯥꯏꯗꯨꯅ ꯍꯥꯏꯔꯛꯈꯤ ꯃꯁꯤ ꯄꯨꯝꯅꯃꯛꯁꯤꯡ ꯑꯁꯤ ꯅꯪꯅ ꯊꯣꯛꯍꯜꯂꯤꯕꯅꯤ ꯍꯥꯏꯗꯨꯅ ꯍꯥꯏꯔꯛꯏ ꯋꯥꯐꯝ ꯑꯗꯨ ꯇꯥꯔꯨꯕ ꯃꯇꯝꯗ ꯁꯣꯝ ꯅꯥꯀꯟꯗ ꯂꯞꯁꯨ ꯃꯍꯥꯛꯀꯤ ꯃꯄꯥꯗꯨꯒ ꯋꯥꯔꯤ ꯁꯥꯟꯅꯒꯦ ꯍꯥꯏꯗꯨꯅ ꯍꯥꯏꯔꯛꯏ ꯃꯗꯨꯗ ꯄ꯭ꯔꯤꯌꯥꯅ ꯍꯥꯏꯔꯛꯂꯤꯕꯁꯤꯅ ꯑꯩꯉꯣꯟꯗ ꯂꯨꯍꯣꯡꯕꯒꯤ ꯃꯇꯝ ꯄꯤꯔꯤꯕꯁꯤ ꯍꯞꯇꯥ ꯑꯃꯈꯛ ꯉꯥꯏꯁꯤꯜꯂꯛꯂꯕꯅꯤ ꯑꯗꯨꯒ ꯀꯔꯤꯒꯨꯝꯕ ꯅꯪꯅ ꯑꯩꯈꯣꯏ ꯕꯕꯥꯒ ꯋꯥꯔꯤ ꯁꯥꯟꯅꯔꯨꯕ ꯇꯥꯔꯒꯗꯤ ꯍꯌꯦꯡꯃꯛ ꯂꯨꯍꯣꯡꯈꯤꯕꯔꯁꯨ ꯈꯪꯗꯦ ꯂꯥꯛꯄꯤꯔꯅꯨ ꯍꯥꯏꯗꯨꯅ ꯃꯍꯥꯛ ꯂꯞꯄꯨ ꯃꯐꯝ ꯑꯗꯨꯗ ꯆꯠꯂꯣ ꯍꯥꯏꯗꯨꯅ ꯇꯥꯟꯊꯣꯔꯛꯈꯤ